Hwnkhe phung aichiri chiri thuma bachama se chini nokhla o tokthu bwsa masa. Aswk kaham khe birman sukya ta, kalaijak nugwi rwo do, hwnkhe birman han tongo, omo se gana thangmale twrwk twrwk khe biri tong hwnkha ba ang bo romwi nai go daito nini kha ta, takhugo tamo khe aming tong lai se nogo hwnkhe aming rok chai se khe beng beng thana hinwi khe bono tabuk taisa buko srapsa tongwi buma rok eko o buphango bereng tongphai bai hwnkha hwnkha ba buma bai baksa phiyok risinai ulo phano twlang thu hinwi bono o buphango ordek jora kasaui rinani nai tongo ta ang tabuk khe thangwi tongo ta. Hwnkhe tokthu bwsarok naithotok wng tongo na haida tok jekunu tok bwsarok bo chwraio naithotok. Hwnkhe tabuk khe bono ang beri risinai buphango ordek jora kasaui nai bobo saichung saichung erwi bo chai manya hwnkha hwnkha ba ada rok masa engkholoko bo thwi pan thanai hinwi chobwi toni liya bono buma phano ada rok tubui chari phaito hinwi tunani thangwi tongo ta ang khe o buphang saka kasaui nai khum buphango. Hwnkhe ang to tabuk bai chobra khai tongo oboni srapsa tongwi nai buma mane phaikha do phaiwi naithok khe oro mang dui din swk tongkha na ang je nasigwi tongmani ta o buphang mang haiphano buma phai ada chari kwlango wngwi kwlango kaham khe birman sukya kho bwla hwnkhe aboni bagwi buma wngkha ma khaikha ta hwnkhe eko tabuk hwnkha oro bono ri rikha ta chongmo khe naisik tongkha aro thangwi bo kusu kisa santi wngjak twi khna.